Házir kiyatırman, awa. Ey, shapshı bolsın de. Seniń jumısıń menen alıw, otıra bershi tınıshıńa. Ózińe qarap júrseń, ne júrsiz? Úlken adam bolıp júrseń. Aqmal Abılay aǵa atlı kelgende, jawlar Qádiriydi qatıl etkende, sharapatlı insan uyqısın buzıp. Ey, boldı. Qızı qayda? Ey, oyınǵa shıǵasız ba, dos kelgen? Aytsań ayt, aytpasań otırmaysań ba? Izi qáne? Ey, otırsań? Otır. Eki baqa.